हौवा गोदान बरायजाथारो नायनांगौ फारिलाइफोर दङ बे गासै फारिलाइया मोननै न'खरजों गोरोबलायनानै मोजाङैनो जाफुंसारो बेनि कारणे जों इसोरखौ जों प्रार्थना खालामगोन आरो जोंनि फारिलाइया जों सम्पुर्ण जाफुंसारगोन इसोरनि अननायाव अनुग्रहजों बेनिखायनो जों बिदि प्रार्थना खालामनानै जोङो दावबायलाङो बयबो जों एखे लोगोजों Korea. Finally, मोनफैबाय आरोना जोंनि हिनजाव गोदाननि न'खराव बया डेक'रेसन Habisnya? Habis. Ada. Mana jen? Mereka habun awak. Habun. Awak sengaja. Deh. Deh.
Đây là có cái sinh không hết nữa. Là sinh không đâu. Mulai mau labu deh, mau labu lagi. Asal mau ke labu. Deh, presentasi. Deh. Mentaiba wala geni. Hei. Deh. Deh. Masa iya Deh. Deh, mentaiba ni wala geni. Empat tiga kami nih Kami bisa. Deh. Hei, 친구. Deh. orang ini selfie saya bang orale Enggak, mau sama enggak? Deh. Deh. Oh, akhirnya udah enggak. Deh. lam파이네야. 저 폰으로 또 홀가 앉아 어떠세요? 네, 지금 작은. 네. 나의 살고 날아가 네, 네.